Tervist, kallid vaatajad! Mina olen Mr. Carlos ja täna me siis mängime sellist mängu nagu Tomb Raider. Okay, lihtsalt Tomb Raider. Et siis see on selline, see on vist kõige uuem Tomb Raider, ja et see on siis nagu põhimõtteliselt algus. Et, see ei ole küll esimene osa, ja, aga see nagu räägib, kuidas see Tomb Raider, kuidas sellest siis Lara Croftist ja sellest sai selline no, seikla ja selline. Et ta siin praegu esimest korda kokkus mingi lennukiga, see oli, ei, laev sõitis siia karile. Ja ta tahtis mingi uurida, mingit asja tulla siia kuskil uurima. Ja siis laev sõitis karile ja need tal mingi vanemad ja need on kõik kuskil ohus siin. Ja siis siin on ka mingi piraadid või keegi, kes ta võitleb nende vastu siin ja nüüd on pidanud elama igast imeliku elu. Et noh, mingi loomi tapma ise ja niimoodi, et ta on siin päris hull praegu. Ja siis praegu ma olen vist mingi 10% seda ära teinud juba, et kuskil nii vaja teen, et päris algus ei ole, aga noh, lihtsalt niisama teeme üks väiksid gameplay, aga mingi pool tunnikest. Praegu ma siis olen siin kohas, mul on püss ja see vibu, aga mul pole hetkel aimugi, kus ma minema pean. Just. Siia. Jah, siia. Muidugi. Oh jumal, oh ma saan surma, saangi surma, oh jumal, ma ei pannud üldse tähele, et keegi seal on, sorry, kohe alguses nüüd jõik, fail, aga no, mulle pean, et mekku ei löö mulle sellest, okei, no ma olen natuke tagapool, ei väga midagi, nii, vaikselt tema, hiilime, üks tüüp, stealth kill, nii, ai, seda ma juba olen teinud, see on, stealth kill on siin minust hästi lahe, et sa nagu, pead seda muud ka tegema, mitte lihtsalt korra vajutamas. Et seda eed peab smashima. No vaadi. Oh, eed. Oi, nii karras. Võtame siit asju. Võtame neilt asju. Nii. Ma tean, ta on seal. Nii. Kõige öelda seal võiks. Nii, kas võtsin kõik maa? Jumal, sain pihta! Appikene! Tuleb veel või? Ei tule vist. Okei, lähme edas. Ei! Tuleb ikka. Liiga vara viskasin. Come on! Mis sa naerad? Oi jumal! Ära viska mulle molotav, hull peas! Sa mõnd ise ka õhku muidu. Ei viska! Oi jess, läks ise põlema molotav. Põle! Nii, kuskil on veel keegi. Mis pikkapid sai? Aja, nool. Midugi. Mõtlen, muidugi kõik üles. Kõik läheb vaja. Okei, võtame hoogu ja hüppame. Siit saab veel nooli. Jee. Nooled. Oi. Kus siit hüppame peab? Okei, ma vaada siis. Ma lihtsalt soolist hüppasin praegu. Jah. Sellist asja ma polegi varem teinud. Kordan, et mul on hääled ja natuke muudab muusikat, natuke neid natukene vahemaks. Ma loodan, et sellest hääled ei ole. Ei tea, ma saan neid hiljem vahetada ka. Nii. Oh, ronim, oi, see on päris sul ronimine. No nii. Mina pean lihtsalt veed alla hoidma. Näe, läheb! Oleks peaaegu alla kukkunud. Nii küll ei sobi ühele tüdrukule. Oi, FPS läheb vähepeal väga madalaks. No nii, nüüd juba korralikum. Jah.
tea, mul oli vahepeal arvuti katki, et siis mingi nädal aega ei tulnud videosid. Oi, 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 mis see siis nüüd on? Ops. Nii, et siis, ma ei tea, mul oli mingi jama sellega, et... üks, kaks, kolm ja läks uuesti pihta miinus. Nii, et siis mul oli mingi jama, et pani kokku see kogemata. Oi jumal, pani kokku kogemata see värk millegi pärast. Ma ei tea, mis jama see oli. Et aga jah, nüüd ma siis ronin edasi. Ma spawnisin seal. Mine, checkpoint oli õnneks olnud kohe selle juures. Nii, ja ta saivis ilusti ära selle. Nii, ma loodan, et ta nüüd see kord kokku ei pane. Enne kord ta pani täpselt siis, kui ma... üles jõudsin. Nii, see kord ei pannud väga hea. Oh, mis toib? Okei, okay, siin on mingid... sellega saab vaiksem võtta, see on kõik selle. See on mul mingi sõber vist. Rat. Oi, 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 ta on jalg nagu natuke ära söödud. See just tal isa või mingi sõber, ma ei mäletagi. No suht ammu mängin, see vahepeal liivad arvuti katki ja siis ma ei mäleta enam eriks seda storyt. Ei oma, tal on päris hull seisukord siin. No, mis ta teeb siis? Oi jumal, ikka veel hundid, nendega peab vist võitlema hakkama. Aga pole probleemi, ma olen vibu ja püss, nendega saab hakkama. Ja nüüd läheb siis järgi sellele kotikesele vist, kus need söögid ja ravimid ja värgid on. Okei, sinna üles on vaja saada siis, jah. Et see pakk siis leida. Ja, jah, ootame siit nooli. Ah, ei saagi enam nooli võtama, siis ei ole vaheti. Siit saab üles minna, ma arvan küll. Ei saagi, ah, come on. Ah, saab kõik. No. Nii, ma aga vist siia ei pidanud tulema ikka. Ma ikka teed. Äkki, ma ei tea. Nii, loome siit. Ta, kus ma mine võltsi pidin? Selle on kuuga siis saab panna. Mingis üks vaatesse, kus näeb, kuhu see täpselt mine on pead. Kuskil on hunte näha päeva. Saaks lasta. Okei, ei ole vist. Oi, vedas. Vaadme, kas ma sellega saan sõita siit.
sellega ei tahtnud sõita või? See ei saanud kinni. Mida? Mis? E9-miin. Okei. No nii. Oi, okei, ma olen hüüdanud kindlalt. Ka kogu aeg tuleb vibu valmis hoida. Said, jäs, said kinni. Huh, vedas. Varsti on meil hundid kallale jäänud. Kus selja taga kage taga on? Ai, jumal, ma ei julge minna sinna. Ei julge minna. On hundid ja... No ja, lähme siis. Oi, mingi hundi kaubas. Ossa! Kus nad on? Mis see siis on? Ja sain pakki kätte. Tagasi minek on kindlasti raskem. Okei, ma tean, et kus tuta kont. Ma tean seda. Ei, sain surma. Mulle meeldin need quick time eventid. Sutrave. Ma ei oska kunnagi ka vaadata neid quick time. Jälle. Appi, nii, nüüd ma tean, et tuleb F. Yes, nii. Mida? Mida? Miks? Ma vajutasin need. Ma smashisin need. Come on. Nii. Juba ennen tuli eed võetud vist. Ikka ta sai mu kätte. Täiesti haigi, kui raske need quick time eventid on. Terve klaviatuur peab kui valmis olema. No nii. Võtame natuke näppida neid. Siis tuleb õigel ajal seda võtada. Siis tuleb eed näppida. Hästi palju. Siis tuleb valel ajal. No kohe tahab ära. Võiks tulla mingi uuesti seda, siis ma ei tea mingi selline. Miks tuleb mind? Korre on kirjutud Skype'is ka. Okei, nüüd kohe tuleb nii... Kas ma seda... See läbi igavad, siis. Igilel seda, nüüd hakkab ka eed näppima. Nüüd võtame selle, siis kirjutage... Yes! Tegin ära talle. Ma arvan, et siin rohkem ei tule neid. Väga hea, nii. Hakkasime nüüd minema, kus me siis minema asjad. Kõdugi imelikult ta sai selle endale äkki kätte, mingi hüppas äkki oli teleportse talle kätte. Aga kõik ei saagi täiuslik olla äski mängus. Ma ikka virisen, väga hea mängan.
nii , kus see , kus ta oli , seal vist , jah , seal oli see roh . jess , nii , medpack . nii . peab siis korda tegema , teatada . aga ma arvan , et siin siis lõpetamegi selle osa ära , et , et jah , siin siis põgenes muntide käest ja igast asju . et pange like , kui tahate veel seda mängu näha , ütlege kommentaaridesse , onju , et siis , kes pole veel suubinud , pange kindlasti subscribe ja olge mõnusad . tšau , pljoo . mina jätan teid veel vaatama siia seda videot . aga vaatame selle video siis lõpuni ja siis läheb video kinni ka . ma praegu rohkem ei räägi . tšau , pljoo . Late shift at the nine bells . Wolf's got nothing on a broken bottle. Hey, you got it. Nice work. So I assume the plan is to take that up to the radio tower. Well, that should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction. Look, Laura, we need to send out that SOS. And I'm not climbing anytime soon. Yeah, I was afraid you were going to say that. You can do it, Laura. After all, you're a Croft. I don't think I'm that kind of Croft. Sure you are. You just don't know it yet. Well, let's hope I'm a fast learner then. Just be careful, Laura.